Lagi nyusulin Mimin. Apaan sih? No. Aduh. Kenapa, Di? Sakit kepala bagian belakang ya? Iya, Ji. Sakit kepala saya kerasa kaku dan tegang. Di, bentar dah. Gue milihin obat ya. Kayaknya gue punya obatnya. Bang, bang. Udah, Nih, makasih. sama. Ah, Rojek. Berangkat. Pur, lo mau narik, Pur? Narik pakai apa, Cak? Itu pakai motor gua. Enggak, Cak. Makasih. Kenapa? Ya kalau gue narik pakai motor lu, terus motor lu ngadat, gue jadi keluar uang 2 kali lipat buat ke bengkel. Di, lu kagak lapar, Di? Elo elo babe, saya teh dari tadi udah lapar. Ini teh sudah mau asar atuh. Kita pulang yuk. Ntar lagi ngapain? Gue belum dapet. Egois lu. Erot, lu kalau mau mancing-mancing aja sendiri. Gua sama si Odi mau pulang duluan, ya. Enak aja lo. Ngapain gue mancing sendirian di sini? Gue pulang juga dah. Udah. Lu. John, anterin gue, John. Kemana cuy? Gue lapar, anterin gue ke kaki lima. Aku capek cuy. Sebentar aja, John. Kamu jalan sendiri aja deh cuy. Ini kuncinya. Di, lu ikut gua aja makan gado-gado di rumah. Olo olo ya mau atuh sip. Lu nawarin Odi doang, Im. Ya elah, Rot. Lu pada ada yang masakin di rumah. Ah, Tapi gue kan pengen gado-gado juga. Lu sentimen lo sama gue lo. mau lu bagaimana? Gue mau ikut lu, Im. Oh, lu mau ikut gua? Masa si Odi doang lu bawa? Ya udah, ayo ikut. Nah, gitu dong. Ya, Min. Hah? Gimana kejadiannya? Lu di mana sekarang? Ya udah. Lo tunggu sana, gua ke sana sekarang. Mimin kenapa cuy? Kuenya diambil orang. Kue apa? Tadi dia disuruh emak nganterin kue. Pas dia lagi nukerin duit buat bayar bensin, kuenya kagak ada. Terus siapa yang ngambil? Ya gua kagak tahu. Cuy, aku nggak ikut ke sana ya cuy. Motor aku dibawa Purnomo. Ya udah, ayo deh, John. Yo. Pur, lo kok pakai motor si John? Iya, motor gue masih di bengkel, belum kelar dibenerin. Jadi sekarang Mas Pur mau makan ketoprak, bubur apa cendol? Ketoprak aja, Bang. Gue lapar. Siap. Bentar ya Mas. Ya. Makan gado-gado pasti digoda-goda. Makan gado-gado pasti di. Mau pada kemana ini? Rumah gua. Lu mau kemana, Jak? Mau ke kampung sebelah, Be, nyamperin si Mimin. Lah, emang si Mimin ngapa? Dia nganterin kuenya emak. Tapi kuenya diambil orang. Olo, olo, siapa itu teh orang yang jahat kayak begitu, Bang Ojak? Dasar jaa, jaa. Saya kagak tahu, Pak Odi. Ini makanya saya mau samperin. Hati-hati, Jak. Iya, saya jalan dulu ya. Ya. Pur, handphone lo tuh. Iya. Siapa ya? Orang lagi makan juga. Ya, John. Hah? Serius lu? Ya udah gue kesana. Ada apa tuh, Mas? Ini bungkusin aja. Pur, lo kenapa? Si Mimin kena musibah kata si John. Gue harus kesana. Musibah? Musibah apaan? Ya gue nggak tahu. Ini makanya gue baru mau nanya. Mudah-mudahan Bang Mimin nggak apa-apa, Mas Pur. Eh, Bang. Iya, Mas. Bentar, Mas. Ini, Mas. Makasih, Mas. Ya, Hati-hati, Mas Pur. ya. Mah, bilangin papa ya. Kamu tuh ya, kalau pulang mbok salam dulu. Ini malah langsung titip pesen. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanyain papa mah, kapan Bobby dibeliin motor lagi? Iya. Kok cuma iya sih mah? Lah kan mama cuma disuruh menyampaikan pesan. Piye toh? Waalaikumsalam. Sur, bikinin gua gado-gado 3. Nggih, Be. Nanti ya, Be. Lah. Kok nanti? Lah ini kan masih bikinin pesenan Mbak ini dulu, Be. Oh, ya udah. Nih, Rat, duduk dulu. Yuk. Gimana hilangnya? Tempat jual bensin. Ya udah anterin gua ke situ yuk. Tapi jangan berantem ya. Emang kenapa? Ini nggak mau abang kenapa-napa. Iya. Kenapa si Mimin? Kunci motor aku mana? Lu mau kemana? Nganterin bapak ini udah lama nunggu. Mimin gimana? Si Mimin kena musibah, kuenya emak yang dibawa diambil orang. Di mana? Ya aku nggak tahu, yang aku tahu kuenya hilang. Aku nggak tahu dia di mana. Kalau pengen jelas tanya aja sama Ojak. Ojaknya kemana? Lagi nyusulin Mimin. Kunci. No. Aduh. Kenapa, Di? Sakit kepala bagian belakang ya? Iya, Ji. Sakit kepala saya kerasa kaku dan tegang. Ini, bentar dah. Gua beliin obat ya. Kayaknya gua punya obatnya. Iya, Mas. Kehilangan kuenya di sini. Pas motornya ditaruh dinukerin duit. Iya. Tapi saya nggak ngambil. Siapa yang nyalain abang? Terus mau apa? Saya mau tahu, abang lihatnya siapa yang ngambil? Tadi saya di dalam. Tapi sih saya nggak lihat apa-apa. Ya udah, Min. Kita tanya sama yang lain aja. Iya, Bang. Dulu dah. Mbak Yanti, kemana aja? Nggak pernah kelihatan. Gado-gado ya, Mbak? Iya, Mbak, satu aja. Bentar ya, bikinin buat Babe dulu. Yanti, lu udah tahu belum? Kue yang dibawa si Mimin diambil orang. Babe kata siapa? Tadi gua ketemu si Ojak, dia lagi nyusulin si Mimin. Oh, ya udah deh. Saya kasih tahu emak dulu ya. Iya. Mbak Surti, gado-gadonya nggak jadi ya? Hah? Loh. Assalamualaikum. Piye toh? Kalau kagak ada yang lihat, Min, susah juga. Nyari tahu siapa yang ngambil kuenya emak. Bang, Mimin ngadu aja ke emak ya? Cari dulu aja dah. Mbak, barang yang di motornya diambil orang ya? Loh, kok Mbak tahu? Iya, tadi saya kagak sengaja lihat. Siapa Mbak yang ngambil? Namanya